Прайзына изеннер, сірернең хада пазох Сибдей Том. Всем привет! С вами вновь Сибдей Том с уроками хакасского языка со смартфона. Сегодняшняя тема — глагол прошедшее время. Форма -ған. Как вы уже знаете, в хакасском языке слова формируются с помощью корня слова и аффиксов. Ну и так, на прошедшем уроке вы должны были посмотреть глаголы настоящего времени: ча, че, пча, пче. Если кто не смотрел, то подписывайтесь на канал. Там есть плейлист «Уроки хакасского языка со смартфона». И найдите форму настоящего времени на ча, че. Ну и теперь -ған, -ген. Хан, кен, ан, ен. Ещё раз. Форма -ған имеет, на сегодня мы рассмотрим три пары. Ған, ген, хан, кен, ан, ен. Вы знаете, закон сингармонизма работает в хакасском языке. Ған, ген примыкает к корням слов, которые оканчиваются на звонкие согласные. Допустим, пар. Корень слова пар — иди. Парған. Шёл. Кӧр. На мягкую основу. Смотри. Кӧрген. Смотрел. Пас. Пиши. Пасхан. Пасхан. Писал. Ит. Делай. Иткен. Иткен. Делал. И вот таким образом формируются глаголы прошедшего времени. И, конечно, с употреблением местоимений, допустим, в хакасском языке местоимение мин, син, ол. Мин — я, син — ты, ол — они. Піс — мы, сірер — вы, олар — они. Мы тему местоимения проходили, посмотрите предыдущие уроки, я тут на этом подробно останавливаться не буду. Ну и вот, местоимения при употреблении с глаголом, они имеют, местоимения имеют свои аффиксы. Ну, например, мин. Если в прошедшем времени я буду употреблять шёл, мин парған должно быть, да, парған. Если рассматривать прошедшее время, которое мы только что озвучили, парған, то если это я делаю, употребляется следующим образом. Мин парғам. Применяется в конце аффикс первого лица, то есть ған меняется на ғам, н меняется на м. Поэтому я шёл употребится так: мин парғам. Второе лицо. Син парғазың. Зың — это аффикс второго лица. Син парғазың. И третье лицо. Ол парған. Он шёл. Ну и ещё раз повторим. Мин парғам. Я шёл. Син парғазың. Син парғазың. Ты шёл. Ол парған. Он шёл. Піс парғабыс. Быс. Піс. Быс. Піс парғабыс. Мы шли. Сірер парғазар. Парғазар. Сірер парғазар. Вы шли. Олар парғаннар. Олар парғаннар. Они шли. Давайте следующий глагол. Мин кӧргем. Я смотрел. Син кӧргезің. Син кӧргезің. Ол кӧрген. Піс кӧргебіс. Піс кӧргебіс. Сірер кӧргезер. Олар кӧргеннер. Ну, вот такая вот краткая форма. Дополнение смотрите в следующих видеоуроках. С вами был Сибдей Том. Сірернең хада полған Сибдей Том. До следующих видео.